Aus Petrus un Johanes toom Volkj räden deeden, kjeemen de Priesta un de Väaste aum Tempel un de Saduzäa no an. See wieren sea vedrisslich doaräwa, daut de Apostel daut Volkj lieeden un daut see prädichten, daut de Doodes derch Jesus oppstonen wudden. See neemen Petrus un Johanes faust, un wiels daut aul Owent wia, stoppten see an enn bat zemorjes. Oba väle von dee, dee daut Wuat hieeden, jleewden. Un de Tol von de Mana wia, bat daut onjefäa 5000 wieren. Näakjsten Dach vesaumelden äare Leidasch un Eltestasch un Schreftjelieede sikj met Hannas, dän Huagenpriesta, un Kajafas, un Johanes un Aleksaunda, un wäa en Jerusalem sest noch von de Huagepriestafamielje staumd. Dan leeten see sikj Petrus un Johanes hanbrinjen un fruagen an: Derch waut fa eene Krauft ooda en waut fa eenen Nomen dee jie dit? Dan säd Petrus, voll vom Heiljen Jeist, to an: Jie Volkjsleidasch un Eltestasch en Israel, wan wie vondoag von daut goode Woakj sellen Räakjenschoft jäwen, wuavon dis Maun es jesunt jeworden, dan sell jie aula un uk aule Mana en Israel weeten, daut derch Jesus Christus von Nazaret sien Nomen, dän jie jekjriezichten un dän Gott vom Doot oppwakjt, steit dis Maun hia ver junt jesunt. Dit es de Steen, dän jie Bulied veschmeeten, dee toom Akjsteen jeworden es. Un doa es uk en sest kjeene Radunk, wiels ons Menschen es unja dän Himmel sest kjeen Nomen jejäft, derch dän wie kjennen seelich woaren. Aus see sagen, woo moodich Petrus un Johanes wieren, un daut see onjeschoolde, jeweenelje Menschen wieren, wundaden see sikj äwa an. Dan worden see en, daut dee wieren met Jesus toop jewast. Aus see dän Mensch sagen bie an stonen, dee doa wia jeheelt worden, kunnen see nuscht jäajen an sajen. Dan schekjten see dee ut äare Vesaumlunk rut un hauden unja sikj eene Berodunk un säden: Waut sell wie met dise Mana doonen? Daut derch an een oppfaulendet Wunda passieet es, weet jieda eena en Jerusalem, un wie kjennen daut nich veläajnen. Oba daut sikj daut nich wieda mank de Menschen vespreet, well wie an iernstlich dreiwen, daut see von nu aun to kjeenem mea von disen Nomen räden sellen. Un see roopten an un vebooden an, kjeenmols en Jesus sien Nomen to räden ooda to lieren. Oba Petrus un Johanes säden: Recht fa junt selfst, auf daut en Gott siene Uagen rajcht es, daut wie mea no junt horchen aus no Gott. Wiels wie kjennen nich aundasch aus doavon räden, waut wie jehieet un jeseenen haben. Aus see an noch wieda jedreift hauden, leeten see an gonen. See fungen om daut Volkj äarthaulwen kjeen Wajch an to strofen, wiels dee lowden aula Gott fa daut, waut doa wia jedonen worden. De Maun wia äwa 40 Joa oolt, aun dän daut Heelungswunda wia jedonen worden. Un aus see an hauden gonen loten, kjeemen Petrus un Johanes no äare Lied un vetalden an aules, waut de Huagepriestasch un Eltestasch to an jesajcht hauden. Aus see daut hieeden, fungen see aula toojlikj aun to bäden un säden to Gott: Herr, du best de Gott, dee Himmel un Ieed un daut Mäa un aules, waut doabennen es, jemoakt haft, dee du derch dienen Kjnajcht David derch dän Heiljen Jeist jesajcht hast: Wuarom räajen de Velkja sikj opp un de Menschen plonen, wua nuscht doahinja es? De Kjennichs opp de Ieed stonen sikj toop un de Aunjestalde saumlen sikj toop jäajen dän Herrn un sienen Christus. Bestemmt stunden Herodes un Pontius Pilatus sikj met de Velkja un met Israel toop jäajen Jesus, dienen heiljen Kjnajcht, dän du toom Messias jemoakt hast, to doonen, waut emma diene Haunt un dien Rotschluss verhäa beschloten haud. Un nu, kjikj eemol, Herr, woo see dreiwen, un jeff diene Kjnajchts, daut see brow dien Wuat prädjen. Un strakj diene Haunt ut to heelen un jeff, daut derch dienen heiljen Kjnajcht Jesus sienen Nomen Tieekjens un Wunda passieren muchten. Un aus see jebät hauden, schedad de Plauz, wua see toopjekomen wieren, un see wieren aula voll vom Heiljen Jeist un prädichten brow sien Wuat. Un aul de Jleewende wieren een Hoat un eene Seel. Doa säd uk kjeena, daut hee daut ieejent, waut hee besetten deed, oba hauden aules aula toop. Un de Apostel jeewen met groote Krauft Zeichnis, daut Jesus Christus vom Doot oppjestonen wia, un de Jnod wia bie an aula sea groot. Doa wia uk kjeena, dän daut aun irjent waut fäld, wiels wäa Launt ooda Hiesa haud, vekoft daut un brocht daut Jelt, waut hee doafäa jekjräajen haud, un äwajeef de Apostel daut. Dee deelden daut doano ut, aus een jiedren daut fäld. Un Josef, dee von de Apostel uk Barnabas jenant wort, daut meent eena, dee doa treesten deit, een Levit, dee von Zypern staumd, haud Launt un vekoft daut un kjeem un äwajeef de Apostel daut Jelt.